Ndai sai koi hta e ngai 12 ngu kayat dat sai. Ya ndai home tab kaw na me ndai number, ndai bau kaw yu wa yang e, shi gaw general format rai taw hku re. Okay, ndai hpe e time format galaw mayu re majaw, keyboard kaw na control shift 2, dai hku di dat sai nga jang, ya na zawn time format byin masai hku re. Anhte na Excel hta e date ni hpe ka na rai sai nga jang, hpan lahkawng hte mai ka hku re. Ya mu daw ndai hyphen hte e mai ka ai zawn, ya mu daw ndai slash hte mung anhte ni mai ka ai hku re. Ya ndai hyphen lang na me e date hpe shawng ka yu ga. Dai ni na nhtoi gaw hyphen 7 ရက် 6 လ 2020. Anhte na shani, shata, shanying nga na me e di dat na control enter dip dat sai. Dai yaw, shi gaw na hku wa tan na hku re. Okay, ya ndai hpe ya ka yu ga. Control enter. Dai yaw, i mu. Ya ndai kaw e ndai hyphen hte ka ai sha wa tan taw, ngai ka ai ndai slash lang na me e ka ai rai tim, ndai hku wa tan taw. Okay. Tinang ndai slash hkrang hte wa matun mayu jang, hku di na i nga yang, anhte ni keyboard kaw na control hte 1 hte dit dat u. Dai yang ndai bau hkra wa sai. Okay, ndai bau hpe shaka let dat mayu mi naw nga ai. Ya ka mayu ai se hta, ya na zawn select wa jaw jaw sai nga jang, right click dip u. Dip sai nga jang e, ya mu daw ndai format se nga kaw e kalang mi kahtawk dat u. Dai yang ndai bau hkra wa sai. Maren sha re control 1 hte sa ai hte. Okay, ya ndai kaw e anhte ni gaw ndai custom nga kaw e sa ra ai hku re. Ndai custom kaw sa na me e, dai nten re mana mu kaw na anhte ni ndai custom format hta e, ndai 0 nga kaw e ni wa kahtawk dat u. Kahtawk dat sai nga jang e, ya ndai kaw e type nga kaw e anhte ni wa mai galai la. Ya ndai kaw e day slash dai hku wa dip u. Dip ngut sai nga jang, me M lahkawng dip slash dip u. Dai ngut sai nga jang, year re majaw, Y Y ngut dip dat. Dai ngut sai nga jang, okay dip dat. Okay dip dat sai nga jang, ya ndai kaw e bai ka yu ga, 7 6 လ 20 sha ka sa na, 2020 galu hka n ka chyai taw sai. Dai yaw, ya mai ka ma sai. Nkau mi gaw date hpe e ka ai rai yang, ndai hku ka ma ai. Dot control enter. Dai yaw, ya ndai kaw e yu ga nga yang e, ngai ndai hpe gang dat sa na. Dai yaw, kaja wa date format gaw lahkra maga hte kap ai hku re. Ya ndai hku dot hte na me ndai date hpe wa ka rai yang, shi gaw ndai de wa kap taw, ya ndai gaw text format byin mat ai hku re. Date format gaw lahkra hte kap ai, text format gaw ya na zawn lapai hte kap ai. Dai majaw date hpe e ka sai yang, ndai dot hte ka ladat hpe n lang ga. Ya matut na me anhte ni gaw ndai 5 ရာခိုင်နှုန်း ka mayu ai ngu ga, control enter. Dai ngut sai nga jang, anhte ni ndai home tab kaw na me e, ndai mu daw ai, ndai number group kaw na ndai percent bang dat sai nga ndai. Ngai lu mayu gaw, 5 ရာခိုင်နှုန်း nga lu mayu taw, ya 500 ရာခိုင်နှုန်း byin taw hku re, n jaw taw ai. 5 ရာခိုင်နှုန်း gara hku lu hkra gara hku ka na i nga jang, anhte ni 0.05 hpe shawng ka u, control enter. Dai ngut sai nga jang, anhte ni ndai home kaw na me e, ya ndai percent nga kaw dip dat u. Dai jang dai yaw, 5 ရာခိုင်နှုန်း lu masai hku re. Ya ndai kaw bai yu ga, ndai kaw e 8 ရာခိုင်နှုန်း lu mayu ai ngai. Hping control enter, percentage bang dat na. 800 ရာခိုင်နှုန်း byin taw, ngai lu mayu gaw 8 ရာခိုင်နှုန်း nga lu mayu rai majaw, 0.08 ngu ka na, control enter dip na, dai ngut sai nga jang, anhte ni gaw ndai percentage wa bang dat jang, dai 8 ရာခိုင်နှုန်း lu ai hku re. Ndai kaw e, anhte ni 9 ရာခိုင်နှုန်း lu mayu jang, 0.09. Ka ngut sai re majaw, keyboard kaw na control hte enter hpe dip dat na. Rai sai, dai hpe anhte ni gaw ndai home tab kaw sa na me, percentage bang jang, Ndai 9% lu sai. Okay, anhte ni, ya, ndai 8% hte ndai 9% hpe ya na zawn select jaw dat, jaw na me ndai auto fill byin sai yang, nanhte gang dat, gang dat sai nga yang, dai, anhte ka mayu ya hkainung gaw asin lai dai hku rem wa sai hku rai. Okay, ndai ladat n re sha ladat myu mi hte nawm ai ka ai, ya na zawn, ndai tinang ka mayu hte hpe select wa jaw, jaw sai nga keyboard kaw na control 1 dat u. Ya hkainung wa ka na re majaw, ndai percentage nga format kaw sa sai. Decimal place gaw 2 tawn da u. Tawn da ngu sai nga, okay, dat dat u. Dai ngu sai nga jang, anhte ni gaw format jaw da sai re majaw, next hpe dip dat jang, dai ngu sai nga, tab kahkan dat u dai. Next dip dat hte rau shi gaw, ning ya hkainung ndai .00 manu n nga, 3 dip na me e, tab kahkan jang mung dai. Shi ga shi lu sai hku rai, anhte ni gaw, ndai hpe, ndai hku select jaw, jaw na me, ndai auto fill hte, tinang ra ai hte asin lai, ya hkainung manu ni wa mai galaw ai hku rai. Ya ndai 500% lu mayu ai n re ai, rai tim, anhte ni gaw 5 ngu ka dat ai hpe, ndai 500% lu mayu ai hpe, anhte ni gaw 100% wa di jang, 500% byin taw ai, a lachyum gaw hpa majaw re i nga yang, anhte ni gaw ya hkainung gaw 100 hpe e mu ti na me la ai re majaw, dai hku byin ai rai nga. Ndai hku 500% lu na matu, anhte ni gaw ndai kaw e 0.05, 0.05 ngu anhte ni gaw kayat ra ai. Dai hku kayat jang hpe, ndai home tab kaw na me e, ndai percent nga wa dip dat jang, ndai 500% wa byin ai hku rai. Ya, dai hpe yu yu ga nga yang, anhte ni ညီမျှခြင်း shawng ka na me e, 5 hpe e, anhte ni gaw ya hkainung tawt ai re majaw, ndai 100 hte e sa dat ai nga re yang, anhte ni gaw ndai 0.05 lu re. Dai majaw 0.05 a ntsa e, anhte ni gaw ya na zawn, home tab kaw na me ndai percent nga hpe wa dip dat sai nga jang, 500% lu ai rai nga. Chyeju kaba sai, hpang na video hta bai hkrum ga, ngai wa Maram Yu Sang Awng re.